Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi wa bihamdihi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin, wa la udwana illa ala zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma aslih ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa farrij an ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, warham ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wansyur wahfaz, wa ayyid nahdatal watani fil alamin, bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri, wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Bapak Ibu jamaah pengajian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, tiada kata yang paling patut mulia suahan kalimat syahadat, melainkan ucapan puji beserta syukur. Puji syukur nike kole jok Deside Allah Subhanahu wa taala, yang mana karena dengan limpahan rahmat, taufik, hidayah, serta inayahnya, dengan nikmat iman Islam, nikmat sehat walafiat, terlebih-lebih dengan nikmat umur belo. Yang alhamdulillah dengan nikmat-nikmat tersebut, tiang pelungguh sami leq kaling-kaling niki boleh hadir masih dalam suasana tiang pelungguh sami berpuasa. Mudah-mudahan kehadiran mangkin niki dan seterusnya terus tercatat sebagai amal ibadah di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dait mudah-mudahan tiang pelungguh sami niki tejariang dengan tekun istiqomah menjalankan segala macam perintah-perintah Allah, menjauhi segala apa yang menjadi larangan-larangan Allah Subhanahu wa taala dengan penuh kesabaran. Dan mudah-mudahan pada akhirnya tiang pelungguh sami terus berharap adeq ketika terpanggil menghadap Deside Allah Subhanahu wa taala, adeq terpanggil dalam keadaan sedang beribadah, terpanggil dalam keadaan mati dalam keadaan husnul khotimah. Itulah yang menjadi harapan dan cita-cita tiang pelungguh sami. Amin, amin, ya rabbal alamin. Kedua kali selawat beserta salam tercurah jua ke junjungan alam Nabinte Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan karena kuat lueq tet berselawat, tentu same teharepang eraq leq jelo kiamat syafaatul kubra, syafaatul uzma baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan predikat masuk surga bighairi hisab. Amin, amin, ya rabbal alamin. Bapak Ibu, shaimin, shaimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Ndeq terase bahwa jelo niki jelo saq keempat tiang pelungguh sami jalankan kewajiban ibadah puasa. Mudah-mudahan leq puasa mangkin niki terus teberharap. Walaupun saq belum tentu endah leq bulan puasa yaq dateng malik mauq bedait kance bulan Ramadan, bulan puasa maraq enten pengiringan mangkin niki. Laguq terus kita berharap mudah-mudahan adeq terus menerus menjalani ibadah puasa niki dengan sebaik mungkin. Dait enggaq ie care adeq saq iniq rajin, iniq bacu jamaah, tetep teberazam beniat enten niki adalah puasa saq terakhir. Lamun ndeq maraq nike model tebeniat, iniq telale, iniq telupaq. Masih teberharap dan aru lemaq be puasa saq dateng, tao ke pol terawih misal. Laguq lamun ie enten tebeniat, belum tentu dait ndeq araq jaminan dan bulan puasa saq dateng umur te masih araq. Mbe buktin lueq semeton jarin saq uiq-uiq, ie kance tetokol, ie kance teterawih, ie kance berjamaah, tao-tao mangkin ndeq araq leq deket. Nah, niki enten te berpikir, berazam, berniat, oh, inilah puasa terakhir buatku. Keharepang puasa saq lemaq belum tentu. Adeq saq iniq rajin, adeq saq ndaq abot. Laguq lamun tuah berazam beniat, tejariang puasa saq mangkin niki adalah puasa terakhir, iniq tejari dengan becu, iniq tejari dengan ndeq abot, jari tetep segala amal ibadah saq mun tegawe leq bulan Ramadan mangkin niki, adeq saq tetu-tetu berkualitas. Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, salah sopoq care tiang isi bulan Ramadan mangkin niki, yaq beromboq nilai amal ibadah niki, Maraq model pengiringan mangkin niki, yakni hadir di dalam majelis ilmu, dalam majelis pengajian. Pesan Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai-sai hadir leq majelis ilmu, majelis pengajian leq bulan Ramadan, yaq tecatat, yaq tican pahala, tican mendapatkan ganjaran selengkaq doang pada nilai ibadah maraq dengan beribadah solat sunat setahun. Maraq kebeleq dengan beribadah setahun selengkaq. Silaq. Baginda Rasul bebasa maraq niki salaq sopoq keistimewaan bulan Ramadan niki adalah ketika datang nuntut ilmu, tebeng teganjaran selengkaq doang, maraq kebeleq pahala dengan beribadah setahun. Alhamdulillah. Jari ndeq selapuq dengan maraq model tiang pelungguh sami mangkin saq hadir. Niki wajib tesyukuri karena tiang pelungguh sami tebeng hidayah, tebeng kesempatan hadir leq taoq niki. Karena lueq dengan melet hadir, laguq araq doang jari galen. Sakit, ndeq tao tukun, ndeq tao lampaq. Dan niki perlu tesyukuri. Eleq nikmat kesempatan, nikmat kesehatan, tiang pelungguh sami mampu hadir di dalam majelis ilmu niki adalah merupakan hidayah, petunjuk, rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq wajib tesyukuri. Mun dengan saq ndeq bau hadir, wah jari tipah melet hadir. Mangkan tao turas melet. Nah, niki ampun dah, mumpung masih araq kesempatan leq tiang pelungguh sami, mumpung te masih sehat, mumpung te masih tican berembok. Mari kita gunakan, kita boyaq, ya jari sangun, amal ibadah ya jari sangun, tiang menghadap ke sida Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, eleq pertemuan awal minggu pertama eleq dalam bulan suci Ramadan niki tengiring lanjutang, sendeqman aji pekih, mangkin te aji hadis, barang dua telu hadis gitu. Sebagai bukti tabarukan, tengiring pirengang kaji aji Nabi sabda Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, saq jari pegangan untuk tiang pelungguh sami untuk menjalani kehidupan di dunia ini, terlebih-lebih nanti kehidupan di akhirat. Qalal muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid daraini, amin. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hadis yang ke-900. Mangkin mulai aji hadis Baginda Rasul yang ke-900. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatih." Basen Baginda Rasul, selapuq ini adalah pemimpin. Tiap-tiap kamu sekalian, ya tendeng, ya minta pertanggungjawaban apa yang kamu pimpin. Ya, basen Baginda Rasul. Jadi kita niki termasuk pemimpin sesuai dengan kapasitas masing-masing. Dait ia pertanggungjawaban apa ruan samun tepimpin niki. Al imamu ra'in, ya basen Baginda Rasul. Dengan saq jari imam menu pemimpin basen. Wa huwa mas'ulun ar ra'iyatih, dait imam seno nian teketuan eraq, entendeng pertanggungjawaban apa yang ia pimpin. War rajulu ra'in fi ahlihi, sopoq dengan mame jari pemimpin leq dalam keluarga. Wa huwa mas'ulun ar ra'iyatih, dait eraq ia teketuan, entendeng pertanggungjawaban apa samun pimpin leq dalam rumah tangga. Wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zaujiha. Sopoq dengan nine termasuk pemimpin eleq balen semamaq. Wa hiya mas'ulatun ar ra'iyatiha, titian pertanggungjawaban apa enten saq pimpin eleq dalam rumah tangga atau leq balen semamaq. Napi ruan saq araq leq dalam balen nu, ya termasuk yang jadi pemimpin, ya atur, ya tao kelola, ya jauq tegen. Dait apa ruan niki eraq leq akhirat, ya teketuan apa enten saq wah tebeng kepercayaan siq semamaq. Wal khadimu ra'in fi mali sayyidihi. Sopoq pembantu jari pemimpin eleq due karaq majikan seno. Wa huwa mas'ulun ar ra'iyatihi, dait eraq pembantu seno endah, yang teketuan, berembe jaran waktu saq jari pembantu eleq dalam mengatur harta benda majikan. Wal ibnu ra'in fi mali abihi. Seorang anak adalah pemimpin eleq harta benda amaq. Kita selaku anak endah termasuk pemimpin leq harta benda amaq te seno. Apa due saq wah terimaq leq dengan toaq, taon ndeq tejauq tegen, taon ndeq tepelihara. Wa huwa mas'ulun ar ra'iyatih, eraq ya harta benda dengan toaq te seno, Lamun ndeq tao jauq, ndeq tao guneang dengan sebagus-bagusnya, ya tetendeng pertanggungjawaban eraq leq akhir. Harte benden dengan toaq saq wah terimaq atau harta warisan saq wah terimaq. فكلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. Malik bahasa Baginda Rasul pertegas. Kamu seni adalah pemimpin selapuq. Ingat, ya pertanggungjawabang apa saq wah pimpin, leq dalem pemimpin sesuai dengan kapasitas atau sesuai dengan napi ruan saq tebeng mah tanggung jawab leq masing-masing ite. Nah, niki yang buktikan bahwa Baginda Rasul sudah jauh-jauh hari wah tetebeng peringatan bahwa apa enten senudaq pertike perjalanan, tingkah laku, perbuatan, niki selapuqne tetendeng pertanggungjawaban. Terlebih-lebih ketika terima amanah. Baik ite selaku kepala rumah tangga, baik ite selaku seorang istri, ataupun ite selaku kanak kali dengan toaq, ataupun ite selaku pemimpin di dalam pemerintahan, pemimpin atau imam di suatu desa, dasan, negara, semuanya akan diminta pertanggungjawaban. Sudah barang tentu, lamun beleq jaq tanggung jawab, lamun beleq ruen amanah saq mun terimaq, tentu beleq jaq pertanggungjawaban. Tentu akan berbeda pertanggungjawaban seorang presiden dengan gubernur. Wian tende bertanggung jawab presiden. Jari gubernur dit bupati, masih beleqan tanggung jawab seorang gubernur ketimbang bupati. Semenuan juaq sampai di tingkat yang lebih rendah, yakni ite leq dalam rumah tangga masing-masing. Hadis yang ke-901. كل أمتي معافى إلا المجاهرين. Tiap-tiap umat kenu lamun wah gaweq dose salaq, yaq temaafang. Ya basen Baginda Rasul. كل أمتي معافى. Tiap-tiap umat kenu dimaafkan. إلا المجاهرين, kecuali dengan-dengan saq berbuat dosa secara terang-terangan. Kalau kepelihan dose salaq saq mun gaweq, gaweq secara terang-terangan. Dan niki ya doang saq ndeq mauq temaafang. Lamun araq to tepelih, araq dose saq wah tegaweq laguq ndeq tegaweq secara ngenah-ngenah, ndeq tegaweq secara terang-terang, maka kata Baginda Rasul masih temaafang. Kepelihan tesenu. Lebih-lebih ite ndeq sengaje. Anu sengaje doang dengan gaweq dose, ketika dosa itu tidak ada orang yang tahu, maka masih ada harapan untuk dimaafkan. إلا المجاهرين, kecuali dengan saq gaweq dose secara terang-terang. وإن من المجاهرة أن يعمل الرجل بالليل وعملا ثم يصبح وقد ستره الله فيقول يا فلان عملت البارحة كذا وكذا وقد بات يستره ربه ويصبح يكشف ستر الله عنه. Kecuali dengan saq gaweq maksiat ndeq naraq lilen, ya basen Baginda Rasul. Ya doang saq ndeq bau temaafang. Ambe, أن يعمل الرجل بالليل عملا ثم يصبح وقد ستره الله. Gaweq dose salaq, uleq malem sampai subuh. Uleq malem sampai subuh, gaweq maksiat. وقد ستره الله. Ternyata Allah Subhanahu wa Ta'ala tutup dose salaq, aib saq mun tegaweq semalem-malem sampai subuh. Masih tetutup side-side Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, nun si Maha Rahman Rahim Allah. Maksiat mun tegaweq semalem-malem sampai subuh, basen Baginda Rasul. Allah tutup aib, Allah tutup dose tesen. فيقول, laguq ternyata dengan gaweq maksiat ndeq naraq lile malu nenun, mun becerite. Nah, ya pulan, eh pulan, cerite ngeti dan wibian wah gaweq dose. Aku wibian wah ke gaweq maksiat, meninteng, ke meninteng, ke meninteng. Ya unin ceritang dengan kelemaq. Ya basen Baginda Rasul. عملت البارحة كذا وكذا. Aku wibian wah gaweq dose, no, meninteng, meninteng. Ya isi. Dengan saq gaweq maksiat, ndeq naraq lile malunen. Padahal Allah tutup. Allah simpen ruan rahasia dose salaq saq mun gaweq. Laguq nie sendiri buka aib mesaq. Ndeq naraq lilen becerite jok dengan lain, dan aku wibian wah gaweq dose. وقد بات يستره ربه. Padahal dengan anu nie tetutup oleh Tuhannya, dose salaq saq wibian wah gaweq, ndaraq dengan tahu. Walaupun Allah Maha Tahu. ويصبح يكشف ستر الله عنه. Laguq nie sendiri buka aib. Demen subuh lalu becerite jok dengan lain, maka ستر الله عنه, nie sendiri sokep beruan enten saq teilip siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, sampai maraq nike. Berembe bae enten paran bahwa Allah itu tidak adil. Ite jari panjak sebenarnya tetap dicucurkan rahmat, ampunan Allah, laguq ite sendiri kadang-kadang tidak tahu berterima kasih, tidak milih bersyukur. Sampai-sampai dose salaq mun tegaweq, tetutup side-side Allah Subhanahu wa Ta'ala, laguq ite sendiri buka eruan dose salaq saq mun tegaweq. Nah, niki. Hadis yang ke-902, "Kulu jami'a wa la tafarraqu, fa innal barakata ma'al jama'ah." Oh, lamun niki jaq, lamun de bekelor, lamun te mangan, teperintah siq Rasulullah, "Kulu jami'a." Mangan ke secara berjamaah, secara bareng-bareng. "Wa la tafarraqu," dendeq mangan mesaq-mesaq. Laguq ite ndeq kan? Pengiring araq siq tesibuk atau nyeket demak HP. Ane julu anu angte nasi. Eh, de anu anggi, de beto no. Padahal ite besuruq, ya, te bareng-bareng. Ane temangan. Rasulullah perintah, lamun pade mangan, berjamaah ke cara, bareng-bareng. "Wa la tafarraqu," dendeq bae bemesaq-mesaq. Eh, laguq ane, dagi angdi, de beto. Eh, tagi ang, terus tejumputan. Mesaq. Araq soq foto, foto lauq taoq besuah. Sekeq foto daya to leq, napi aran, leq julun lawang taoq besuah. Nah, niki yang dilarang oleh Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tesuruq tekumpul bareng, lamun te, ya, bekelor atau medaran. "Fa innal barakata ma'al jamaah." Karena searan dengan bekelor secara berjamaah niki, ie taoq keberkahan. Ie taoq turun keberkahan. Lamun te ini bekelor atau mangan secara berjamaah. Laguq kadang ndeq mele. Iraq ni taoq mai bareng-bareng, eh, kuawan ie tuli jejunan taoq. Nah. Lamun ite saq ketaon, wajib tesampeang. Menin tesuruq, Rasulullah iraq tadi saq, lamun temangan secara berjamaah. Karena dengan mangan dengan bekelor niki secara berjamaah, ie keturunang keberkahan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dait apapun kandoq, ie maiq doang. Silaq bae. Lamun tebeseruguan niki jaq ie taoq nikmat. Padahal ape kandoq dun manis. Kangkung paling sedaq. Napi aran sedaq perenggi. Laguq karena lueq kencen te, anu maiq doang. Dan niki buktin bahwa leq dalem saq nike berjamaah bekelor niki turun barokah. Maiq. Araq dengan endah lamun mangan mesaq, ndeq araq napsun bekelor, ndeq araq napsun mangan. Ndeq araq angen. Laguq kembe lamun serioq pecak batur. Mun wah serioq pecak bije jarin atau selakian, mulai naraq keinginan. Dan niki buktin bahwa Allah telah menurunkan barokah. Tekican temelet ite. Padahal, ruang kandoq, impung manuk, impung bebek. Laguq kembe ndaraq angen. Laguq gara-gara ente berjamaah, gara-gara lueq kancen, tekican, araq ate angen te bekelor, nasi. Niki bukti bahwa Allah telah menurunkan barokah. Nah, niki. Lebih-lebih bulan puase, laguq insyaallah. Pade kejaq yakin lamun bulan puase jaq, ndeq de bekelor mesaq-mesaq. Ndeq de bekelor mesaq, kecuali dengan saq mesaq. Kecuali dengan saq ndeq araq kancen, jari mesaq. Laguq anden ibu niki, terutama sai Ruminin tang niki. Gaya bae mu mesaq, misal. Ndeq de bekelor besuap mesaq, de pete kance. No, bapak tuan rumah ni kancen de lalo beraya. Atau araq kan menantu, araq bayi tu. Nah. Laguq ite endah siq kanak, nah niki. Mun teketaoq misal dengan tuan nu mesaq, tengempoh inaq mait lain tebareng. Adeq saq ndeq iruq. Insyaallah anden tetep secara berjamaah. Sai Ruminin tang insyaallah ndeq saya daraq angen bekelor. Tiep kebedait miskin, titang ini mangan laguq nu mesaq lah singan. Coba ente pete kancet saq bekelor insyaallah jari turun barokah. Ya ampun sandeh. Kadang ya tedait doang ite saq bajang-bajang niki. Mu maraq umur tiang doang. Ndeq teman saq toaq laloq kan. Ini kadang ngiruq teh. Pengiring anak te ndeq mele sugu, ndeq mele barengan temangan, berase. Apalagi wah jari papuq-papuq, wah toaq-toaq te niki. Memang nguring mesaq, besuap mesaq. Nah niki. Untuk nike, mari kita cari. Pete boyaq kancet saq berjamaah. Mbe buktine dah jamaah? Nabi Ibrahim doang. 2 kilo lin pete temue adeq saq araq kancane berayat. Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim terkenal ie pun mauq gelaran Khalilullah karena ie tao laloq leq temue. Tao leq temue, dait ndeq doang medaran Nabi Ibrahim, lamun ndeq araq kancen bedaran, bekelor. Pete wah lalon pete temue, jangke 2 kilo lun pete temue. Maklum lamun laeq, jaq masih jarang manusia, wajar. Laguq mun care mangkin ndeq jangke 2 kilo, lamun araq kancen te bekelor jaq lueq, asal temele doang, iraq. Lamun laeq Nabi Ibrahim 2 kilo, ndeq doang mele bekelor Nabi Ibrahim lamun ndeq kancen temue berjamaah. Dait terkenal Nabi Ibrahim, lamun dateng temue, mesti gorokang anak sampi dia. Sampi. Gorokang doang sampi, anak sampi. Ie pun salah sopoq binatang makhluk saq eraq tame sorge, yakni anak sampi Nabi Ibrahim saq wah sembelihang ojok temuin, tao-tao temue seno ndeq kelor, karena ia adalah malaikat. Tedatengin siq malaikat, gagah malaikat. Mu Nabi Ibrahim nyerek-nyerek lalo sembelih anak sampi, lamun cara mangkin sampi saq nyicek ketopat, saq nyicek lalo demen lalo temue. Ye tegorokang, terus entampetang. Demen wah masak, mu temue niki pada seling boye, ndit, areng dua niki, dua temue gagah-gagah. Seling boye bae. Muan sangone ia tong becerita, oh, tiang niki ndeq manusia. Tiang niki adalah malaikat. Tesuruh ke betemue ojok side, ye sinte kena siq malaikat niki. Baru sadar Nabi Ibrahim, enten saq temuen anu adalah dua malaikat. Nah, niki kaitan tentang berembe kelebihan dengan bekelor secara berjamaah. Hadis yang ke-903, "Kullun muyassarun lima khuliqa lahu." Tiap-tiap dengan anu en tebeng kemudahan. En tebeng kemudahan lima khuliqa lahu, apa yang diciptakan untuknya. Jadi lamun nah ia rezeki nia, en tebeng kemudahan untuk mendapatkannya. Lamun nah ia bagian nia, segala sesuatu saq mun usaha, ndeq ngoneq lalo, ia tebeng kemudahan untuk mendapatkan. Hadis yang ke-904. "Kullu dzunubi yuakhkharallahu ta'ala ma syaa minha ila yaumil qiyamah illa uquqal walidain, fa innallaha yu'ajjiluhu li sahibihi fil hayatid dunya qablal mamat." Lamun hadis ke-904 niki jamaah, tiap-tiap dosa salaq no azabnya tertunda sampai jelo kiamat. Dosa samun tegawe niki, ganjaran atau azab, lamun tendeq tunas ampun, atau ndeq tampun sida-sida Allah Subhanahu wa Ta'ala, tetunda nenjulu sampai jelo kiamat. Basen Baginda Rasul, "Illa uquqal walidain," kecuali dosa dengan saq durhaka ojok inaq amaq. No. Sintung-sintung dosa seorang anak saq durhaka ojok dengan toaq ni jaq tepejelapen azab. Ndeq tetunda sampai jelo kiamat. Tepejelap. "Fa innallaha yu'ajjaluhu li sahibihi fil hayati dunya." Maka Allah menyegerakan azab leq dengan-dengan saq durhaka ojok inaq amaq neno leq dunia sendeqman mate, qablal mamat. Apalagi ne wah mate. Oh, leq dunia doang. Selamat irup leq dunia laguq durhaka ojok inaq amaq, ya basen Baginda Rasul, oh, dosa ojok inaq amaq ni, oh, leq dunia oleh temulai tepersekop. Irup tendeq tenang. Toto leq teboyaq rezeki ndeq araq berkah. Taun pire taun telalo bekulit ndeq araq jari. Karena itu dosa leq dengan toaq. Ya bukti tebeng tepersekop oleh dunia julu sendeqman mate. Terlebih-lebih lamun tah mate. Mun tah mate leq akhirat jaq wajib teterima ruang ganjar. Laguq nu bukti teng kebeleq dosa ojok inaq amaq nu lamun tedurhaka masih tirup leq dunia doang, wah taq tebeng siksaan, balesan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Untuk nika, mari kita bertobat mohon ampun kepada kedua ibu bapak. Ketika dengan toaq-toaq mate selaman irup te toaq doang, misal berbuat bagus lalo pete kubur, buat-buat te doa. Adeq saq Allah Subhanahu wa Ta'ala mengampuni. Adeq saq setiap perjalanan irup tenu membawa barokah. Setiap apa samun te usahang no, Allah Subhanahu wa Ta'ala akan memberikan barokah. Ndeq berupa siksaan disebabkan karena dosa bande ojok inaq amaq. Allah Subhanahu wa Ta'ala alam. Makin.